prinsip yang namanya filosofi ekor kucing itu terjadi di saya. Kucing kecil sedang berputar-putar. Dari kejauhan kucing tua menghampiri dan bertanya, anak muda kamu lagi ngapain? Dia bilang, saya lagi mengejar ekor saya. Kenapa kamu mengejar ekor kamu? Dia bilang, oh iya karena di sekolah saya diajarkan hal tersebut. Loh emang kamu sekolah di mana? Saya sekolah di filsafat kucing. Di sekolah filsafat kucing diajarkan dua hal. Hal yang pertama yaitu adalah kebahagiaan. Hal yang kedua adalah kebahagiaan itu letaknya di ekor kita. Kalau saya dapetin ekor saya, maka kebahagiaan akan menjadi milik saya selamanya. Nah, si kucing tua tersenyum dan berkata bahwa saya besarnya di gang, saya nggak pernah sekolah, tapi saya setuju sama kamu bahwa yang paling utama dari seekor kucing adalah kebahagiaan, dan kebahagiaan itu letaknya memang ada di ekor kita. Tapi yang jadi tantangan cuma satu, yaitu adalah kalau saya terus ngejar ekor saya nggak pernah dapetin. Jadi saya kejar terus. Yang saya lakukan adalah melakukan segala sesuatu dengan senang hati. Dan kedua, apa yang terjadi kalau saya melakukan segala sesuatunya dengan senang hati dan bermanfaat bagi diri saya dan kucing-kucing lainnya, maka saya tidak perlu mengejar ekor saya yang akan mengikuti saya kemanapun saya pergi.